And yes, on top business story, Obodo Naija Electricity Regulatory Commission, dem don announce say President Muhammadu Buhari don order operators for the power sector say make dem carry out to give everybody wey no get meter, meter nationwide. And the NERC dem still declare say dem don approve any increase for electricity tariff and say e dey reported for some quarters on Wednesday. The informate from the NERC bin dey signed from Chairman John Momoh as the commission still dey clarify say tariff review going forward say e go only follow service-based principles. And yes, so to follow us discuss this matter na Audu Liberty Oseni, wey be coordinator media advocacy West Africa Foundation, MAWA. Audu, we dey hail you this Kajad day. Good morning. How una dey? Audu, you dey hear me? I dey hear you. Good morning. Can you hear me? Okay. Okay. Can you hear me? Good. Thank you say you join our Kajad News this ogbonge day, Audu. How this matter go take help Nigerians inside the light of how light no dey dey every time for major parts of Nigeria? Okay. Good morning, listeners or viewers. Good morning. Good say the president order make dem release meter give customers. Okay. The matter be say one major reason why electricity companies no care whether they get light or whether customer get light or not, na sake of say the country allow estimated billing. Whether e get light or whether e no get light, as month end, they go bring bill come give you. But with prepaid, they sure say if they bring light, people go buy card. If they no bring light, people no go buy card. So dem dey lose money. Okay. So the thing wey the president talk na right thing, na right thing wey he talk. But the problem wey dey there be say we don see this president make different pronouncement, Okay. but people no gree do am. How e go sure say this one wey he talk so, people go do am? Not like the ones wey he don talk put for ground, where we no see action. That is our worry. People go do am, they go gree do am. If they no gree do am, wetin be the punishment? Because even the president himself no put punishment say, if una no do this, see wetin go happen. Okay. If una do this, see wetin go happen. He just talk say make they do am. But if they no do am, wetin go happen? Okay, so, Mr. Audu, at this one wey you just talk now, say, because the president no give directive whether say if dem no do am, this punishment go happen or like that, you just take the second question, take comot from my mouth. So last, last, how you go take, because of time, how you go take just wrap up, take advice so that all these things go dey well, make people no dey get estimated bill for nothing, so that this meter go reach everybody hand. Yeah, the quick thing wey I go talk say, make customers dem to stand ground gidigba, Okay. insist on prepaid meters. Okay. Because remember say National Electricity Regulatory Commission don give so many orders, so many directives, say no more estimated billing, nothing happen. So my advice be say, make customer dem too put their leg for ground. Okay. Say no prepaid, I no go pay. Thank you so much, Mr. Audu, for this ogbonge information. We go still call you later so that we go fit ask you more ogbonge question. And thank you for your time and make you get Kajad day. Thank you so much.